Habis pakai hair dryer bagus, terus ngerasain hair dryer yang kualitasnya biasa aja. Kok rasanya tuh bedanya jauh banget ya? Yang lama udah nggak kepake, buang aja. Ini dia hair dryer yang bikin aku berpaling. Kemasannya tuh sepremium ini, tapi kalian jangan salah, ini tuh harganya masih terjangkau. Fiturnya itu mantep banget. Nozzle-nya itu menggunakan magnet, dan magnetnya tuh kuat banget. Sudah ada mode suhunya, mau yang panas, dingin, hangat juga ada. Untuk anginnya kenceng banget. Bisa sampai 80 km per jam. Walaupun kayak gini, tapi wattnya tuh kecil banget. Maksimal dayanya itu 1600 watt. Untuk bentukannya tuh elegan dan estetik. Sudah ada 3 pilihan warna dan juga sudah dapat goodie bag-nya. Jadi gampang untuk disimpannya. Mumpung harganya tuh lagi diskon, mending kalian buruan check out deh.